Bekkunore patturu turu, icche Muntola Schoolot ami janibonge je hi karone ei je minute ebong second ei shobdoun ami hitte porimapor ekok ijebe kon porimapot bebohar gori. Accha, te ami pulle songkhepe ekkana jani loi je shotomulok poddoti, satmulok poddoti, brittiyo poddoti, ei poddoti ani olode ami trigonomitit kon porimap guribatte bebohar gori. Jiyanire ekkanore hoi olode centesimal system, tar pore satmulok poddoti jiyanore hoi sexagesimal system, tar por brittiyo poddoti jiyanore hoi olode circular system English undi. Te iyot olode muloto satmulok poddoti ano hoda hobong ei video bot. Iyan olode prachin Babilono manuchchune tara abiskar gocchon ba tara bebohar guri daga ei jinissan. Te se somoyot hene hene je minute ebong ami jekke tumi ongko guribar somoy dego degree-ttun minute-ot ebong minute-ottun second-ot neje, ei je siyen hene minute-ot ba second-ot hene ecche. Accha. Te iyan muloto olode Babilono manuchchune tara sekke mone guri dak je mui pulle ekkan iye agang. Accha, siyan hene hene ecche. Pulle mone goro iyan olode surjoan. Te tumi hobor po je surjor sero hitte olode prithibiyan olode ekkini pakkai. Ar jara jara mone gore je surjon pakkai, tumi sale hi hobo, tomare hissu hobar nei. Oi, dhoro iyan olode prithibiyan. Ei prithibiyan olode surjor sero hitte olode pakke eje. Ami hobor pede je borabor hodok 365 din ar hidikke ar ekkena bej lage, borabor ikkine ami hobor pei. Ago dinot tara Babilono manuchchune mone guri dak je accurate no elo de, ekkan approximation elo tarar bidire je anumanik tara dhuri lodak olode 360 dinor moto tara siddur song accuracy elo tarar. Hubo lumi nuarile oyo. Te abar tara se somoy hi guri dak, puro ekko brittore, te sa ibe olode te brittakar pot gurine, judiyo puro brittakar pot noi, tumi hobor po, ei upobrittagar pode olode te iye gore. Tar poro tara olode puro ek pak he jode sibar ekko britto dhuri nejedak ebong se somoy procholito elo je tara Babilono manuchchune olode brittore olode 360 degree guri tara porimap guri dak, 360 degree dhuri nejedakkoi. Abar indi dega jatte tara hisabe tara degi lakke olode je ei puro surjor sero hitte guri ejode prithibir olode somoy lagede borabor 360 din, tara hisabe ai. Te indi 360 degree ek pak hele, abar indi ek pak hele 360 din. Te tar mane tarar sidikke ekkan niyom rewaj ba procholon suru ojole ode je tar mane hi daralloi, ek din soman olode 1 degree soman soman guri te prithibiyane ogrosor obo. Orthat prithibiyane judi ek din sattai di oi te, idu te olode prithibi loge je ba prithibir center, sorry, surjor center-o loge te olode 1 degree kun utponno guribo. Judiyo ei degree bo onek dangor, mui just bujibar somotte hotte ai. Degree bo onek sigon. Accha, te ei degree bo onek sigon ona sotteo sittun aro hitte sigon kun amar porane mager, amar hitte lager, muloto oi je. So, prithibiyane judi surjo sero hitte pak oi, tumi hobor pana no pang, prithibiyane 1 second-e te jai diye 30 kilometer jai te. Toile 1 second-e judi 30 kilometer jai, puro ek din judi te prithibiyane judi pak khai, ek dine hoi kilometer jabo? 1 second-e 30 kilometer gele, ei puro ek din olode 86,400 second, mui judi bhul guri no thang. Te ibe loi 30 gun guri dile toile so, uddur jeboi, prai 2.5 lakh kilometer jebo te. Te siyan onek besi durotto otikrom gore. Te amar do hoito hisab nikasot se somoyot hoito eto bor bor kon ba eto bor bor durotto dorkar no elo, lakh lakh kilometer, hoito shoto kilometer, hajar kilometer siddur porimapot hoito hamor gunor lakke. Sitte tara aro se lakke hene homa jai. Even din do onek bej oi. Why not ghonta? Ghonta boyo dega jatte onek, 1 ghontai onek jai, 3600 second. Accha. Te sibe aro hene homa jai. Tar mane sitte ami hi gurilong? Ghontayo noi, dino noi, ghontayo noi, olode minute ebong second-ot anilong. Jate olode aro sigon oi para, aro nikut bhabe mari pari para. Orthat olode amar porimapor ekokko joto sigon oi, toto besi ami nikut porimap guri pari, tumi hobor po. Ei muloto ei jinissanottuni, hoito onno onek karon te pare, ei jinissanottuni olode se somot Babilonune tara olode ami dekkini 10 bhittik songkha bebosta, tara olode 60 bhittik guri dak, 60. Sitte bek jinissani tara 60 loi guri dak. Toile 1 degree bore tara 60 bhag gocchon, abar sibere nam don de 1 minute, abar 1 minute tore aro iggo se 60 bhagottun aro iggo 1 minute lole loi, aro sibere 60 bhag gocchon, sibere lolakko de olode aro iggo kun ijebe nam dilakke olode second. Ei ikkin guri khub songkhepe ei minute ebong second hon porimapor jaga dohol guri loye de ai. Ami siyan procholonan ami still degir, ami ejo ongko guri. Te thik age, tumi judi icche prothom hobor pei thago de oi, tomar somajje unno share goccho, thik age? Ar Muntola School-ore support goro, ama YouTube channel-lo ekka iye goccho goi. Thik age, bekkunore dhonnobad.